doang kayaknya. Udah. Jana anteng banget. Kopi Pak Bro. Dia merada jauh tuh kalau pemukiman kebo. Garis mah itu tinggal Ambilnya. Wah, sirak adi yang ngopi lah. Orang dari jauh ke gunung sudah sampai. Jam berapa dari sana, Kak? Dari rumah jam berapa? Kadenge. Hah? Kadenge. Lu kok denge? Hidung kaca kan di sini. Disampur orang burung kaburu balik tila. Burit sekarang. Hah? Kamu burit. Atuh euing can datang. Nomor lagi datang. Tengah genep. Iya pakai kenceng dibawa ju eta. Ceng kali liwat sakana urut ceng teh ya. Ya, jadi bawa kayak asalnya. Yo. Di siaran kemarin. Nah, itu kayaknya pada sedih. Alhamdulillah ya.
Kalau kawan-kawan suka dengan konten begini, jangan lupa di like, subscribe, share, dan komen ya. Nanti kita bikin lagi video-video yang begini. Oke, bye bro. See you next time. Bye-bye.